Það er engin vandarleik í bíómynd, maður á bara að vera eðlilegur og til dæmis eða kemur ykkur perri til mín og langar svo til að nauðga mér og svona, fyrst þá gerir ég alveg og svo kannski vill ég það ekki og það segir bara við hann svona ég býti ekki að reyðga hann engul og þá kannski hættir hann við og þá bara